va essayer d'aller sur l'île, ce qui peut être très compliqué, surtout d'y rester. On va essayer d'aller sur l'île et de survivre, mais bon, avec tout le monde qu'il y a. Ça va être hard. Pas une seule arme. Non. On descend en bas, on va stuff en bas parce que franchement là. Attends, non, mais what? Par contre, je vais aller le revoir, je vais lui péter la gueule. Non. Bon. Ou pas. Ça va pas me prendre une seule balle. Petit 200 là-bas. Allez, bon placement d'armes. Il y a trop de choses. Trop de monde. On l'a vu, non? Non, c'est bon. Je pense que les gens ils restent tous à côté. C'est la galère. Oh! C'est horrible. C'est quoi ici? Ah, on se voit qui est intéressant. À terre. Ils veulent tous voir le truc. C'est ouf. J'ai tellement peur de crever. Il y a n'importe qui peut venir te mettre une balle. C'est ça que je veux dire, tu vois. Ok, voilà, tu vois. N'importe qui peut venir te mettre une balle.
sais pas d'où ça peut venir. Ça peut venir n'importe où. Le cube va commencer à exploser là. Ah, 19h. Ça peut être n'importe qui vient de te niquer la gueule. Oh merde, non, non, non. Je vais juste remonter. C'est pas l'atterrir les gars. Ah, je ferai tout pour vous en empêcher moi les gars. C'est ma ville. « 19h, il se passe rien. » Il se passe quelque chose. Ça explose. Ouais, je suis encore en vie. Je vois pas ce qui se passe. Waouh. Hey les gars. C'est quoi? Qu'est-ce que... C'est que... What? What? Ah. J'ai pas envie d'y aller. On bouge plus? Tu as tué les gens qui voulaient voir le cube. C'est pas bien. Je leur ai niqué ça. Ah non, je suis dégoûté les gars. En fait, je m'en fous un peu. Mais pourquoi ils peuvent se balader, pas moi? Ah si, de côté comme ça. Ouais, relax gros. Qu'est-ce que c'est que ça? Il y a des failles. Attends, attends. C'est une faille. C'est une faille. Ah non, c'est une sorte de... What? Ah, je la veux. Je t'attrape. Non. Qu'est-ce que c'est? Faut la prendre? Non. Mais qu'est-ce que c'est que ça? Waouh. Ils sont sur une autre planète là, Epic Game. D'accord. Très bien. C'était magnifique, c'était génial. Par contre maintenant on va tous y aller. Tous mourir comme des glands. Pas de munitions, ouais. Et si je meurs je pète un câble. Allez, toi t'es mort. Je fais tout pour être survivant. Hein. Moi je vous le dis. Oh! Non mais moi je vous dis les gars, je veux être survivant de cette game. Donc je suis désolé mais ça va pas le faire. Il s'est passé quoi? Non mais sérieux? Il s'est passé la création de... Ouais, il s'est passé la création de la nouvelle map, ça j'ai bien compris. Mais pourquoi? C'était quoi le motif? On va chercher un peu de stuff. Il est où?
C'est moi le survivant, j'ai dit. Je sais pas d'où ça vient un peu de partout. Il y en a à Tilted, il y en a à avoir. Les gens sont de partout. Stop! Dans le bac. Pourquoi je t'ai pas eu? Mais oh, tu te crois où mon gars? Quand j'ai dit que je serais survivant de Tilted, je serais... Ah, de Tilted. De cette game, je serais survivant de cette game. Je ferai tout pour être vainqueur. Mais il y a de ces défis. Ouais, 7 personnes.
C'est ouf les gars, c'est ouf. J'ai gagné l'event. J'ai fait l'event et j'ai fait top 1. 13 kills. Wow, c'est qui le patron? Ça le clip les gars. Pendant l'event, le petit top 1. J'espère que ça vous aura plu. Cet event était incroyable. Non mais ça, il était incroyable. J'ai jamais eu un event aussi bien sur Fortnite. Et je vous laisse avec cette nouvelle musique, cette douce musique qu'il y a.
dans ce petit coin de paradis. Les gens sont fous là. Les gens sont fous. Les gens sont complètement fous là. Regardez, 3 personnes qui me regardent. Il y en avait je sais pas combien qui m'ont regardé. À savoir qu'est-ce qui allait se passer. Juste la petite musique, petite ambiance. C'est super. Et franchement, je vous remercie pour ça. Même s'il n'y a pas beaucoup de monde qui sont venus. Merci à toi d'être passé sur le live. Et je vous dis à tous, tchuss et bonne soirée. Et si je coupe pas le live, un peu con. Bisous.